gar wedrim d tussna akked nnif. Ttɛawaden-d wat zik-nni, qqaren-d yiwet n tikkelt yemlal wedrim d tussna akked nnif. Dɣa mi msalamen, ssersen iman-nsen qqimen, bdan imir ttmeslayen, yal yiwen ittcekkir-d deg iman-is. Di tazwara, inṭeq wedrim, inna-d, inna-yasen: "S yessi lecɣal akken ma llan fukken kfan. D nekk i itekksen iɣeblan. Ṣṣut-iw mi ara ittcernun ijebbed-d amecṭuḥ ameqqran. Ma ulac-iyi ad istewḥec wexxam, ad d-ɣlin inezgumen, ad d-irnu ṭṭlam." Tɛedda tussna terra-yas-d. Tenna-yas: "Nekk anayer i tedduɣ d yan umi ččuren wallaɣen. Ferruɣ timsal s tesnagin, s la sagesse, d umzul, la logique, akked leqwanen, mačči s yedrimen. Dima ttḥudduɣ ɣef umdan, ttnaɣeɣ d tlata i yesɛa d iɛdawen: tajehlit d lḥif akked waṭṭan." Issawel-d imir nnif. Inna-yas: "A nekk ssuma-inu ɣlayet, yiwen ur yi-yettaɣ ur yi-yeznuzu. Win iṭṭfen deg-i ad ibedd f iṭarren-is, acemma ur t-itthuzzu. Ma d win i yi-iserrḥen, wellah ar d ittwaɛfes u ad yuɣal d amdallu." Armi dayen tfuk tekfa tmeslayt-nsen, d lawan ad mfaraqen, mseqsan wagar-asen anda ara mlalen tikkelt nniḍen. Izwar-d wedrim daɣen issawel-d. Inna-yas: "Nniɣ-awen a xwali, win issuturen fell-i i wali, ad d-yaf deg ṣṣra-ihin i yebnan ɣef laɛli." Tessawel-d imir tussna. Tenna-yas: "Ma d nekki, wi yessuturen fell-i ay d-yaf deg tseddawit, neɣ yer tejmaɛt imusnawen ddaw tseddarit." Ma d nnif, iqqim kan issusem ur d-inna awal. Ɛeddan xezzren ɣur-s, steqsan-t, nnan-as: "I kečči, ur ɣ-d-tenniḍ ara anda ara k-nemlal, siwel-d akkin-aɣ-d." Inna-yas: "Nekk ay aytma, ma ruḥeɣ kan ur d-ttuɣaleɣ ara. Ǧǧiɣ-awen lehna." Agellid akked yiṭan. Qqaren-d zik-nni, yella yiwen ugellid, indeh f iqeddacen-is ad s-d-awin 10 yiṭan n lexla, a hen-iṛebbi. Mi s-ten-d-wwin, iɛell-asen yiwet n texxamt deg lḥebs f ddemma-nsen neɣ i lmend-nsen. Iwacu? Iwakken ara sen-iṭeyyer kra wi t-ixulfen, kra wi t-isɣecawten i t-iszeɛfen, ad sen-tt-ifk i yiṭan-ayi neɣ i yiqjan-ayi, ad t-ččen, ad rnun ad t-beččeččen. Ihi akka i yexdem i wacḥal d yiwen, ama deg iqeddacen-is, ama deg iserdasen-is neɣ iɛsekriyen-is, ula deg yan isɛan ccan deg wid i t-iqerben, am ineɣlafen-is neɣ lwuẓara-ines. Akken akken, armi d yiwen wass, iwwi-d Rebbi agellid-ayi, illa yettmeslay netta akked uneɣlaf-is ɣef yiwet n tedyant. Ihi aneɣlaf-nni yefka-d tamuɣli-ines, yefka-d ṛṛay-is, d acu kan, tamuɣli-nni i s-d-yefka akken, neɣ ṛṛay-nni yeɣleḍ, mačči akkenni. Agellid-nni imir yezɛef nezzeh nezzeh, yuli-t-id ufeqqiɛ, imir imir indeh i iɛessasen-is, inna-yas: "Ddem-iyi-t ssayi, awim-t i yiṭan-nni ad t-ččen." Iqjan-nni n lexla i d-iṛebba akken. Aneɣlaf-nni imir meskin yedhec, ur inwa ara akk akken ara s-ixdem. Inna-yas: "Akka a sidi ara yi-txedmeḍ? Acḥal iseggasen ay qedceɣ fell-ak, i d-beddeɣ ɣer tayet-ik, ɣelṭeɣ yiwen wass ur yi-tqaleḍ ara. Yak ulac win nɣelleḍ ara, ala Rebbi." Agellid-nni iɛeyyeḍ-d ɣer wudem-is. Inna-yas: "Susem, d ayen yekfa wawal, ulac tuɣalin ɣer deffir." Aneɣlaf-nni yerra-yas-d: "Akka ɛad a sidi sselṭan, d ayen ulac leɛfu. Ttxil-k rǧu-yi 10 wussan qbel ay tefkeḍ i yiṭan." Agellid-nni yeqbel, inna-yas: "Ihi daɣ ttatan ad k-rǧuɣ." Ihi aneɣlaf-nni iruḥ ɣer uɛessas n yiṭan-nni yettilin di lḥebs, yemsefham yid-s, netta tuɣ yakan myussanen. Inna-yas: "Atan ad k-steɛfuɣ neɣ ad k-sgunfuɣ 10 wussan ur txeddmeḍ ara. D nekk ara iqedcen f yiṭan-ayi." Aɛessas-nni yesteqsa-t-id, inna-yas: "Umbeɛd, d acu ara tesfaydeḍ deg wakka-yi? Wernu fell-i daɣen ma ur ttafeɣ ara iɛewwiqen, mulac atan ay tesḥeṣleḍ." Irra-yas-d uneɣlaf-nni, inna-yas: "Ur ttaggad, acemma ur iṭerru yid-k, ma yella deg tama-inu nekki umbeɛd ad k-d-iniɣ." Inna-yas uɛessas-nni: "Ihi daɣ d ta dayen tefra." Aɛessas-nni yuɣal-d ɣer wexxam-is, ma d aneɣlaf-nni yebda leqdic-is ɣef yiṭan-nni. Iceččay-iten, issway-iten, issirid-asen, itturar yid-sen, isfeḍ-asen tiqerruyin-nsen d uɛrur-nsen s ifassen-is s leḥnana. Dɣa annect-a yakk i 10 wussan yeḍra s tuffra f ugellid ur iɛlim ara. Ihi akken akken, armi d tameddit wass-nni aneggaru wis 10 eyyam, atay uɛessas-nni amezwaru yuɣal-d ɣer umkan-is, ma d aneɣlaf-nni yuɣal ɣer wexxam-is, azekka-ya taṣebḥit d lawan n lmut-is. Armi d taṣebḥit n wazekka-ya, akken i yella lḥal, agellid akked iɛessasen-is d kra n yerfiqen-is usan-d alma d lḥebs, yufa-d aneɣlaf-is yewweḍ-d ɣer dinna, yezwar-it-id. Agellid iwehha iserdasen-is, Iserdasen-nni ṭṭfen-d aneɣlaf-nni, rran-t ɣer lḥebs, ḍeggren-t i 10 yiṭan ad t-ččen, ssin akkin rran-d tawwurt fell-as. Bedden-d imir f lebɛid nwan akked ugellid, ttferrijen-d amek ara teḍru yid-s. Taswiɛt kan agellid akked yan i d-iddan yid-s qqimen wehmen. Walan-d iṭan-nni i 10 yid-sen, zzin-d ɣer uneɣlaf-nni, ttnazaɛen, tthuzzun tizeḥḥafin-nsen neɣ tijeḥlumin-nsen, ttellɣen-d neɣ ttleḥḥisen-as deg iḍarren-is s lferḥ akked tayri. Agellid-nni akked yirfiqen-is qqimen wehmen, bedden-asen waman. Isuh, amek akka-yi? Yella kra i sen-txedmeḍ ay argaz? Ahat d aseḥḥer i ten-tseḥḥreḍ. Aneɣlaf-nni imir yerra-yas-d, iseggem-as-d lehdur. Inna-yas: "Ala sidi sselṭan, ur hen-seḥḥreɣ ara. Deg 10 wussan ay deg wacu ay terjiḍ akka-yi, lethaɣ-d yid-sen, xedmeɣ-asen lxir, qedceɣ fell-asen, seččeɣ-ten, ssweɣ-ten, ssardeɣ-asen. Wiyi d lmal agugam, baqi 10 wussan kan ẓran-iyi ttecfan f lxir-iw. Aql-iken tettwalim amek i rran deg lxir. Ma d kečč a sidi sselṭan, qedceɣ fell-ak 10 iseggasen, lemmi ɣelṭeɣ yiwet n tikkelt kan tettuḍ akk lxir-iw, ur yi-teqqaleḍ ara, ur yi-teɛfiḍ ara." Agellid-nni imir dewxen-t imeslayen-nni d-isla ɣer uneɣlaf-is, inneḥcam, isserxi uqerruy-is. Iɛedda imir iɛfa-yas, irra-t-id ɣer umkan-is. Ihi lmeɛna n wawal ay aytma yessetma, ur ilaq ara nettu lxir n umdan deg teswiɛt n zzɛaf, ur ilaq ara nesfeḍ akk ayen yelhan iɛeddan d wid i nḥemmel ma llan mgerraden neɣ nemxalaf. Lɛali wi ɛeffun wi ttsamaḥen. Tadyant n win isseɛfufunen tala. Ttɛawaden-d ɣef zik-nni, qqaren-d illa yiwen wergaz n lɛali, ifaz merra gar irgazen n taddart-is. Ifaz deg wayen i yettmuddu d lxir, d ufus n lemɛawen i d-ittak i kra yellan d aẓawali, d ameɣbun, d taǧǧalt neɣ d agujil. Dɣa isɛa aɣeggad n wakal deg-s lɛinṣer n waman, lɛinṣer-nni yebna-t-id d tala, ifka-tt-id i at taddart-is i wudem n Rebbi, ur issuter deg-sen lebdil neɣ lexlaṣ la kra la kra. At taddart-nni cekkren-tt nezzeh nezzeh, ttagmen imir deg tala-nni-ines, i tissit, i usired, i leqdic, i kra yellan. Armi d taṣebḥit yiwen wass, wwḍen-d inawam-nni imezwura ɣer tala-nni kan, ufan-tt-id tenbeddal ṣṣifa-s. D ayen ur iqebbel leɛqel, ufan-tt-id temret, tewsex, teɛfufen merra, ur s-iqqim ucemma. Seṭṭlen-as ḥaca wi sellen, nnǧasa n yiṭan d wid n wemdan, bac yiwen ur izemmer ad d-yagem ssinna. Ihi inawam-nni mi tt-walan akkenni, ruḥen sin sin ɣer bab-is, ccetkan-as, nnan-as: "Hat, hat i yeḍran", ssawḍen-as lexber. Argaz-nni lɛali, inna-yasen: "Ulac fell-as ay aytma, uɣalet ɣur-s, ssirdem-tt-id, ssizdgem-tt-id, ad tuɣal akken i tella ad agmen medden." Irgazen-nni imir uɣalen ɣer tala-nni, ssarden-tt-id, ssazdgen-tt-id, rran-tt-id akken tella deg tazwara. Armi d taṣebḥit n wazekka-ya daɣen, akken kan i d-wwḍen inawam ɣer tala-nni, ufan-tt-id daɣen tuɣal ar din, s nnǧasa-nni, s lfuḥa-nni. Irgazen imir yuli-hen-d ufeqqiɛ d zzɛaf, ṛwan leɛyaḍ d useqsi anwa d wayes n-isfuḥen tala. Lameɛna yiwen ur yeɛlim. Ɛeddan uɣalen almi d bab-is, argaz-nni n lɛali, ssawḍen-as lexber d acu i yeḍran. Winna yeqqim yewhem. Inna-yas: "Teẓrim d acu ara wen-iniɣ? Uɣalet alma d tala, ssirdem-tt-id, ssizdgem-tt-id, rrem-tt-id akken tella deg tazwara. D acu kan, leɛca deffir imensi, uɣalet ɣer tala, ɛussem ad tbeynem d anwa d wa i tt-isseɛfufunen. Lameɛna ffret iman-nwen, ɣur-ket a wen-ifiq. Imi ara yi-d-tinim menhu-t wayi, nekk imir ad ẓreɣ d acu ara xedmeɣ." Dɣa xedmen ayen i sen-d-yenna akken wergaz-nni n lɛali, armi d azekka-ya ṣṣbeḥ, uɣalen-d alma d ɣur-s, leḥcimat banent-d ɣef wudmawen-nsen, ɛerqen-asen lehdur d acu ara s-d-inin. Inna-yasen wergaz-nni n lɛali: "Iwacu mi tessusmem? Aha, siwlet-d, init-d d acu yeḍran. Teṭṭfem-d win akken issexnunusen tala-nni neɣ ala?" Nnan-as: "Neṭṭef-it-id ay argaz n lɛali, d acu, wellah ar nessetḥa ad k-d-nini." Winna yenna-yasen: "Init-d kan, ur ttsetḥit ara, d anwa d wayi?" Nnan-as: "Wellah ar d mmi-s n ɛemmi-k." Winna yeqqim yewhem, yerna yenneḥcam ula d netta. Nnan-as: "Ih akka, d mmi-s n ɛemmi i ixedmen akk tadyant-a." Issusem akka kra n cwiṭ, iqqel inna-yas: "Tanemmirt-nwen, ttxil-wen, tikkelt tis tlata uɣalet ɣer tala, ssizdgem-tt-id, ssirdem-tt-id, rrem-tt-id akken tella ad agmen medden, leɛca daɣen deffir imensi, ɛassem d acu ara d-yilin, terrem-iyi-d s lexber. Ad d-iɛel Rebbi ttawil." Widak imir uɣen-as awal, uɣalen-d ɣer tala-nni, rran-tt-id d tazedyant, d tamezdudyant, uɣalen-d medden ttagmen deg-s. Mella d argaz-nni lɛali, iruja armi d leɛca yeɣli-d yiḍ, iddem-d acekkaṛ annect-ilat, yerra deg-s kra n uwren n yirden, kra n tazart, kra iceṭṭiḍen imaynuten icebḥanen, d kra n lbaxur d rrwayeḥ d tkemmust n yedrimen. Irfed-itt imir f uɛrur-is, iṭṭef abrid-is, nnican ɣer uxxam n mmi-s n ɛemmi-s. Lemmi yewweḍ yewwet-as deg tewwurt. Mmi-s n ɛemmi-s-nni yerra-yas-d awal. Tenna-yas: "D anwa-t waya d-ikkaten deg tewwurt?" Argaz n lɛali meskin ur yefki ara akk iman-is, yerra-yas-d awal, yenna-yas: "Ldi tawwurt, d aqeddac-ik." Armi s-d-ildi tawwurt kan, yufa-t ula d netta ziɣ d mmi-s ɛemmi-s. Argaz-nni lɛali izwar-it-id s wawal. Yenna-yas: "Semmeḥ-iyi kan a mmi-s ɛemmi, ula d nekk wellah ar stehzaɣ deg tama-inu. Acḥal aya ur d-ssejbaɣ fell-ak, ur d-sseqsaɣ fell-ak. Dayen tecɣel-aɣ ddunit. Ihi ula d nekki mmektaɣ-k-id ass-ayini, ggulleɣ ur qmicent wallen-iw siwa ma lawṭeɣ-k-id. Ihi a gma i yelhan d ssmaḥ, labud yefka-yaɣ lḥal d idammen. Ɣas mibɛaden wudmawen, ur ttmiqraṭen ara wulawen, anda yella uẓar ad t-yaweḍ uṭar." Iqqim-d imir yid-s kra n teswiɛt n lɛali, xerṣum imeslay yid-s, iqeṣṣer yid-s, ikkes-as merra zzɛaf-nni, yerna yefka-yas-d tarezzaft-nni d-yewwi akken yid-s. Armi yeẓra dayen raden-d wulawen, ṣfan-d wudmawen, yeṭṭef-d imir abrid-is s tuɣalin ɣer uxxam-is. Armi d azekka-ya ṣṣbeḥ, anagar i d-icerreq yiṭij, yesla-d i tiyita deg tewwurt-is. Mi tt-ildi, yufa d irgazen-nni i iweṣṣa akken ad ssizedgen tala. Yenna-yas: "A lxir ncallah, d acu i twalam i tɛeddan?" Nnan-as: "Ay argaz lɛali, ayen i nwala iṭ-ayini, mačči am wayen i nwala deg uṭan iɛeddan. Ar tura mazal ur numin ara ayen ẓrant wallen-nneɣ." Yenna-yasen: "D acu, d acu, init-d." Nnan-as: "Iḍ iɛeddan ɣer tlemmast n yiḍ, mi nruḥ ad nɛass tala, nwala-d mmi-s ɛemmi-k yuɣal-d almi d dinna. D acu kan tikkelt-ayi, ur d-yusi ara ɣer tala s-d-iṭlu lfuḥa. Yusa-d izewweq-itt-id, izzi-yas-d s lbaxur, yeṭla-yas-d rriḥa." Dɣa d ayen i s-d-yehda akken urgaz-ayi n lɛali. Tuɣal-d imir tala-nni d tazedyant, tettriḥ tettirriq. Widak bedden ɛaǧaben, amek deg yiḍ ɣer wayeḍ aɛdaw yuɣal d aṣdiq. Xerṣum, lmeɛna n wawal deg tmacahut-agi, belli tifrat iɣeblan, mačči dima s lexcana neɣ s iɣallen. Times ur tettnus ara s tmes, times tettnus s waman. Ayen n diri ur t-nettarra ara s wayen n diri. Alukan argaz n lɛali-ayi irra-yas ccer i mmi-s ɛemmi-s akken i yezwar ɣer ccer, tilaq winna yeṭṭef deg ccer-is ur ittenbeddal ara. Daɣen tismin d ddɣel d lekruhiyya tilaq tennerna wagar-asen. Ma tesɛim daɣen kunwi d acu ara d-tinim deg tedyanin i d-neḥka ass-agi, arum-aɣ-tent-id deg les commentaires. Tanemmirt-nwen d tameqqrant imi tellim yid-neɣ almi d taggara n la vidéo-agi. I wakken ara nkemmel deg leqdic-agi ur nfeccel ara, ur tettum ara ad ɣ-d-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked l'abonnement neɣ attekki i ijdiden. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.